Selam. Kaş'ta parmesan tekerinde harika bir makarna denedik ve hemen size videoyla anlatmak istedim. Makarnaları açtıktan sonra bu şekilde asıyorlar. Daha sonra şekil verdikten sonra parmesan tekerine atıyorlar. İşin en lezzetli kısmı burası zaten. Biz değişik soslar denedik. Bir adet çıtır soğanlı, kremalı mantarlı, ekstra parmesan rendesiyle kremalı mantarlı ve en güzeli karides sosluydu. Fiyatlar bu şekilde. Ben karides soslu tercih ettim. Mantar ve çıtır soğanların tadı da harikaydı.